Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian halaman 20, mandi-mandi sunat. Nah, mandi-mandi sunat ini di dalam kitab ada di antara ulama nang menghinggaakan, menghitung itu mandi-mandi sunat itu sab'ata asyara guslan, ada 17 macam-macam mandi sunat, 17. Cuma di kitab sini ada anam aja. Anu kita, berarti kita disuruh lagi belajar. Nggih, artinya munnya tuntung kitab ngini, belajar lagi kitab lain. Jadi mandi-mandi sunat itu ada 17 macam, sab'ata asyara guslan. Di samping mandi yang diwajibkan, ada pula mandi yang disunatkan. Berarti munnya digawi berpahala, munnya kada digawi berarti kada berdosa karena sunat. Atau disebut mandi sunat, mandi yang disunatkan atau disebut mandi sunat. Nah, cuma ingatakan rukunnya tetap sama. Baik itu mandi wajib, baik itu mandi sunat, rukunnya tetap sama, yakni dua rukun. Napa dua rukun ta? Lain cibuk lawan sabun lain. Yang pertama niat. Nah, berniat sekalipun mandinya mandi sunat, kada mau kada berniat. Berniat. Yang kedua, merataakan air ke seluruh tubuh. Kada mau mandi Jumat inggan gulu ke bawahannya, atau mandi hari raya anu ja kulir jar, inggan gulu ke bawah aja dikubur. Itu kada hukum mandi raya, kada hukum mandi Jumat. Jadi mandi raya kah, mandi Jumat kah? Nggih, satu berniat, yang kedua tatap merataakan seluruh tubuh. Urang bahari menyambat mandi basah. Pintu. Ngaran mandi itu pasti basah. Cuma ulun paham ai, mandi basah itu tabuat kepala, itu ngarannya mandi basah. Kalau mandi kapala ditinggal, gulu tarik ke bawah, itu kada mandi basah, urang bahari menyambat mandi kucing. Kita tahu jua kan mandi kucing. Kita lintuhutannya dibasuh ke bawah, itu lain mandi ngarannya. Nah, jadi sekalipun mandi sunat, inggih, tatap niatnya ada, tatap anu seluruh tubuhnya ada, sekalipun mandi itu sunat. Jadi kada dinamai mandi sunat mun kada pakai niat, kada dinamai mandi sunat munnya kapala kada basah, artinya seikungan jua. Itu harus diperhatiakan itu. Nah, mandi-mandi ini banyak. Ya, 17 deh. Di antaranya, cuma di antaranya aja, di antara nang banyak tah. Nomor satu, mandi Jumat. Kita menyambat Jumat. Di kitab itu Jumuat. Mimnya tuh demah. Jumuat. Kalau kita Jumat, urang kampung Jumahat. Nah, terserah aja ta. Jumahat jar. Atau Jumat, Jumuat. Nah. Mengapa Jumat itu disebut Jumat? Jumat itu artinya jam'ul khairat, terkumpulnya segala kebaikan di hari Jumat. Disebut namanya Jumat. Imam Nawawi dengan Imam Rafi'i itu berbeda pendapat awal minggu, awalul usbu', awalul minggu itu. Kalau Imam Rafi'i berpendapat awal minggu itu Sabtu. Imam Nawawi berpendapat awal minggu itu Ahad. Gitu. Ulun umpat betakun, di kalender biasanya nang pamulaan apa? Sabtu, Ahad. Ahad leh. Ahad. Nah, berarti kalender nang ada tuh umpat Imam Nawawi. Jadi Ahad. Jadi Ahad. Kalau Imam Nawawi memulai dengan Sabtu. Mengapa jadi Sabtu Imam Nawawi? Karena Sabtu itu ibaratnya bilangan nol. Ibarat tuh Adam, Adam tuh tiada. Nya ada itu berdahulu tiada. Tiada dulu hanyar ada, nol dulu hanyar satu. Ujar Imam Rafi'i. Oleh karena itu hari Sabtu itu umpama bilangan, Sabtu tuh nol. Nol. Wa ja'alna naumakum subata. Kami jadiakan tidur kamu itu subata, yaumus sabti, hari istirahat. Karena Tuhan menciptakan langit lawan bumi, makhluk di langit, makhluk di bumi, itu Allah ciptakan mulai hari Ahad. Di Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, sittata ayamin, 6 hari. Nah, hari Sabtu selesai. Dinta. Allah melajari kita banyak gawi daripada istirahat. Ya kah? 6 hari, sehari istirahat. Itu teh. Sebenarnya Tuhan handak menciptakan langit bumi, makhluk di langit, imbah nang kun fayakun gin selesai. Cuma Tuhan melajari kita hidup di dunia ini perlahan, tadrij, anu ada tertibnya ada. Nah, dinta. Nah, jadi ada yang madahkan Sabtu, ada yang madahkan Ahad. Ahad itu kan satu. Bilangan itu mulai satu, bukan mulai nol. Bahkan Allah awal-awal menciptakan makhluk itu memang Ahad. Nah, jadi oleh karena itu kayak, bukan kayaknya, Imam Nawawi lebih diunggulkan daripada Imam Rafi'i. Awal minggu itu adalah Ahad. Ampun maaf lah, ulun senang Ahad daripada Minggu. Ada kalender di pondok, itu ulun kami tulis Ahad. Karena Ahad tuh bahasa Arab. Minggu itu bahasa Portugal, Mingguis. Ahad tuh bahasa Arab. Nang nyata di Quran dulu ada qul huwallahu ahad. Kadada qul huwallahu minggu. Kadada qul huwallahu ahad. Nah, dinta. Pabila pangantinan? Ahad. Nah, ulun sanang disambat Ahad. Jadi munnya maulah undangan kawin Ahad. Karena Ahad itu bahasa Arab. Bahasa kita di surga kaina. Bahasa datu Nabi Adam sebelum keluar dari surga. Ahad. Nah, Jumat, Jumat itu jam'ul khairat, terkumpulnya segala kebaikan. Di kitab itu jam'ul makhlukat, terkumpulnya seluruh makhluk sudah dicipta, yaitu hari Jumat. Ya, nang tadudi Nabi Adam. Nabi Adam itu Allah cipta sore Jumat imbah asar. Itu Nabi Adam terakhir makhluk nang dicipta Allah. Nah, mandi Jumat bagi orang yang hendak menghadiri sembahyang Jumat. Berarti sunat mandi Jumat ini khusus bagi orang yang hendak menghadiri Jumat, sembahyang Jumat. Jadi siapa tulak Jumat berarti inya disunatakan mandi. Pinta. Manusia itu kan ada tiga, ada mustautin, ada mukim, ada musafir. Mustautin artinya urang di situ. Itu urang-urang benua situ. Sekalipun inya kada lahir urang situ, cuma sudah bagana di situ, ibaratnya mati ya di kampung situ, KTP di situ, kartu kaluarga di situ, itu namanya mustautin. Mustautin bahasa Arab. Mustautin itu wajib Jumat dan dihitung urang 40. Itu mustautin. Wajib Jumat dihitung 40. Itu ngarannya mustautin. Yang kedua, ada namanya mukim. Mukim ni pundukan ini mukim. Nya pundukan ni kena munnya tuntung sekolah di Martapura inya bulikan. Inta bulik ke kampung halaman. Libur haja bulik. Ada nang kada libur bulik jua. No piluru habis. Beres. Nah, ditata. Ulun waktu memondok pundukan ai termasuk munnya habis duit, selama masih ada baras, ulun biasanya kada bulik. Kada bulik, Bang. Kada bulik. Ya nang duit habis. Gitu. Anu, cuma baras ada. Bahari di pondok itu kan ada kangkung bahari. Di higa anu tuh ada sawah, ada kangkung. Nah, kangkung itu jadi diusing-using nyaman ai. Inta, jadi nasi lawan kangkung hidup ja. Gitu. Cuma kawan nang bahari ada nang mahulu-hulut di asrama di tuh. Mana pagarang mamutik kangkung tuh dikuriakinya nang me jar, me jar. Nya kambing di situ makan kangkung. Jadi kita nih mirip kambing. Yang sakalinya wahini kambing bebacaan wahini. Bahari, gitu. Biasa aja gitu ta. Biasa aja. Nah, jadi kada bulik ta. Kakanakan wahini nya habis duit saikit gin bulik inya. Gitu ta. Kada habis duit aja bulik. Nah, gitu ta lah. Ayo cangkal-cangkal mengaji. Gitu ta. Nah, ini pondokan ini ngarannya mukim. Mukim tuh apa, guru? Mukim itu bagana di kampung urang, cuma kaina niatan bulik, wajib bejumat, cuma kada dihitung 40. Si mukim itu wajib bejumat, kada dihitung 40. Musafir pang, musafir kada wajib Jumat dan kada dihitung 40. Nah, cuma ulun maanjurkan, menyarankan bagi orang-orang yang musafir, karena kita masigit betuyuk. Tahu jua kah betuyuk? Betuyuk tuh banyak. Nah, di tuh betuyuk ngarannya. Ada kalau orang Banjar waktu behaji, rupanya ada orang Jawa, orang Jakarta. Di mana jamaah Indonesia yang lainnya? Itu di sana betuyuk, ujar. Bingung orang Jakarta, betuyuk tuh apa? Nah, ya ketemu saya rawa-rawa ya, jar. Ketemu saya rawa-rawa. Bingung orang rawa-rawa tuh. Sangka orang rawa-rawa tuh pahumaan. Rawa tuh sapa artinya. Nah, gitu. Di mana rumah Guru Anur? Tuh di sana, parak Paliukan, munnya ada rumah Berehai. Rumah Berehai. Nah, itu bahasa kampung itu tuh. Garib ngarannya, aneh, asing. Nah, jadi kita sekarang masjid banyak. Jadi ulun menyarankan siapa-siapa aja, entah itu ke Hulu Sungai, ke Kota Baru, entah itu ke Palangkaraya, mulai Banjarbaru, mulai Banjar, ulun pasan jangan kada bejumat. Jangan kada. Anu, masigit kita banyak aja masigit. Masjid banyak. Di lorong-lorong banyak aja masjid. Wahini ulun lihat di Palangka, alhamdulillah. Wahini ganal-ganal masjid di Palangka sudah. Itu tuh, di lorong-lorong mulai banyak masjid. Alhamdulillah, bersyukur kita. Gitu tuh. Jadi nyaman aja tuh cari masjid, wayahini nyaman aja. Jadi sekalipun musafir, jangan kada bejumat. Anu, banyak aja di lorong masjid. Nah, itu, banyak aja lorong. Karena ada pang ulama yang berpendapat haram musafir setelah pajar. Inta, makruh musafir anu sebelum pajar hari Jumat. Hari ini malam, nih malam Jumat. Nah, tulak musafir malam Jumat tuh makruh. Kalau imbah sembahyang subuh, itu tulak musafirnya ada ulama yang berpendapat haram selama kadada hajat. Lah, selama kadada hajat. Alasannya apa? Firaran anil Jumat jar, karena lari dari Jumat. Nah, sekarang dangarakan ulun, sekarang insya Allah kadada lagi istilah firaran anil Jumat. Mengapa garang? Jumat masjid. Di lurung-lurung banyak masjid, langgar masjid, di langgar kada mau. Cari masjid Jumat. Jadi insya Allah musafir di malam Jumat kada makruh. Musafir di hari Jumat kada haram. Alasannya karena kita masigit banyak sama itu. Itu. Hajat napa hajat, guru? Kaya naik pesawat hajat. Itu. Munnya tiketnya sebelum Jumatan kada kawa ngitu ta. Itu. Cubaan bejumat tabakar tiket. Nah, itu kada kawa ala kulli hal ngitu ta. Nah, sudah. Nah, kemudian jadi sunat nang handak menghadiri aja. Berarti munnya kada hadir Jumat, nang kaya babinian, itu kada sunat mandi Jumat. Karena inya kada tulak. Gitu. Babinian bolehlah bejumat? Boleh. Gitu. Cuma kita jarang babinian bejumat tuh jarang. Cuma handak bejumat tuh boleh sebenarnya. Gitu. Cuma bakajal-kajal di mana bakajal-kajal. Gitu. Kalau di Mesir, pas waktu di Mesir, waktu di Mesir semalam itu bebinian banyak Jumatan. Cuma bebinian itu Jumatannya di luar masjid. Gitu. Di halaman masjid banyak bebinian orang-orang Mesir sembahyang Jumat. Kan jadi di Mesir itu bebiniannya sembahyang Jumat, cuma kada seberataan, sebahagian aja. Cuma banyak sebahagiannya. Nah, dintu. Nah, berarti munnya bebinian bejumat, berarti sunat mandi Jumat. Waktunya mulai terbit pajar sodik, berarti ajan subuh, sampai masuk mengerjakan sembahyang Jumatnya, sampai mengerjakan sembahyang Jumat, sampai masuk mengerjakan sembahyang. Jadi waktunya mulai terbit pajar. Nah, boleh dah mandi. Urang ajan tuh nah. Gitu. Mengapa gerang jadi mulai terbit pajar? Karena ada di antara orang-orang bahari, orang-orang bahari itu imbah sembahyang subuh itu dasar belantak. Tahu jua kah belantak? Belantak itu iktikaf. Nih, pian nih, nah, Jumat umpama hari ini itu belantak sampai ke juhur, ke Jumatan. Nah, jadi mandinya, mandi Jumat boleh. Boleh. Nah, itu urang bahari. Urang bahari itu sungsung-sungsung ka masigit. Gitu. Ulun bisa bahari mairit arwah kai itu. Arwah kai itu pukul 11 tuh ka masigit sudah. Kita wayah ini parak urang ajan. Gitu. Handak jadi hatib beritaan. Hatib kalau yang sunat badudi ta. Kita nih handak jadi hatib beritaan. Gitu. Oleh karena itu ulun melihat di dalam kitab hadis, di dalam kitab hadis itu sahabat-sahabat Nabi Muhammad itu qailullah, guring siang itu biasanya Sabtu, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Itu biasanya qailullah itu guring siangnya qabla zuhur, sebelum zuhur. Itu qailullahnya sebelum zuhur. Itu sahabat Nabi kita Muhammad sama itu. Jadi Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Itu guring siangnya qabla zuhur. Inta. Nah, apabila hari Jumat, imbah Kamis Jumat, apabila hari Jumat sahabat itu kada menggawi qailullah, guring siang itu sebelum juhur, pabila guring siang ba'dal Jumat, setelah Jumat. Karena sahabat ini takutan munnya guring sebelum Jumat kaluku. Tahu jua kaluku? Kaluku, kaluku, kaluku taguring. Inta bini jua sakalinya mangaruh jua di higa. Nah, taguring bedua ngini nih. Sakali bangun urang waladdalin sudah. Nah, itu tuh mengapa kailullah itu dialih imbah Jumatan. Itu ulun lihat di dalam kitab hadis. Mengapa jar alasannya jadi guring siang itu imbah Jumat, anu tabkir ilal Jumat, supaya sungsung tulak ke masjid. Supaya sungsung tulak ke masjid. Berarti munnya sungsung tulak ke masjid, sungsung jua mandinya. Sama itu. Cuma jangan mandi Jumat pukul 4 lah. Urang betahrim mandi Jumat. Nah, kada mau. Itu luput. Jadi urang ajan subuh Jumat. Nah, mulai situ hanyar dapat pahala mandi Jumat, mandi Jumat. Nah, sambungannya. Yang bagus waktunya nya mandi Jumat hampir pergi ke sembahyang Jumat. Kalau bahasa kita parak tulak. Apabila parak tulak jam 12, saparapat jam 12. Nah, parak tulak tuh nah hanyar mandi itu pang. Bulih aja pang mandi sungsung. Imbah mandi sungsung sakalinya main badminton sakalinya. Bepaluhan. Nah, nang langkar itu parak tulak hanyar mandi. Apa mandi Jumat ini ada ulamanya nang mewajibakan. Dinta. Cuma jumhur ulama mandi Jumat itu sunat. Cuma ada sebagian ulama mewajibkan. Cucuk mandi Jumat itu nomor satu. Coba nomor satu. Yang pertama mandi Jumat jar. Man, kada gegampangan. Jadi mandi nang sunat muakkad. Muakkad itu 75%, salawi lagi wajib. Cuma kada wajib. Salawi lagi wajib adalah mandi Jumat, mandi Jumat. Pian munnya membaca kitab Ihya karangan Imam Ghazali, di kitab Ihya itu jar hari Jumat itu sunat tiga buting. Nomor satu kiswah. Kiswah itu pakaian. Pakaian yang paling abdal di hari Jumat itu abyad, warnanya putih. Bahkan urang di Tarim, di Hadramaut itu sampai-sampai jangan pakaian putih, sandal aja putih. Jangan sandal putih, tungkat-tungkat aja putih. Kan kada gegampangan. Punya memutih, Bang. Itu warna nang paling afdal. Hari Jumat warnanya putih. Dah kahandak ulun bebinian, bebinian. Inggih, laki itu munnya handak tulak, sudah ada, sudah di atas tilam kah? Minta tapih laki, baju laki, kupiah laki, salawar dalam laki, baju kaos laki. Munnya kawa bebinian ai, anu seberataan warna putih. Paham ya lah? Nah, gitu. Ini bebinian, nah, jangan sampai nang laki, "Umanya, baju lapis mana? Astagfirullah, belum betapas." Nama ya, pala banget bebinian. Gitu. Jadi sama itu ta. Satu, al-kiswah, pakaian, wa abdaluhal abyad. Nomor dua, yang kedua an-nazafah. Nazafah itu bersih. Contohnya seperti mandi Jumat. Wasiwak ya, seperti besiwak. Jadi mandi itu kada apa-apa ai, karena awak ini bisa bebau kalau bau ari. Bau ari itu bau paluh. Kawan menyambat bau naga. Kaya suah mencium naga ha. Inta. Ini katiak ini bau paring berendam. Itu tuh. Untung ada nang apa tuh ngarannya, apa, relaksa, apa? Rexona, relaksa gula batu. Itu untung. Bah kada gampangan. Jadi mengapa jadi mandi? Ampun maaf nih lah, ampun maaf. Kisah zaman Nabi Muhammad, Masjid Nabi Muhammad itu kan, Masjid Nabawi itu randah kalo panawingannya. Bahari saparo apa tuh, bepelapun jar, saparonya gawang. Gawang tuh tambus ke alam. Munnya panas, panas bener. Apa urang Arab bahari itu datang gaduh kambing, datang gaduh unta, datang di kabun kurma, bepaluhan, lalu tulak ke masigit. Bahari manang ada kipas angin, manang ada AC. Akay, akay, akay baunya ai. Begumpal baunya. Ngintu tuh mengapa Nabi menyuruh mandi tuh? Ngintu tuh gitu nah. Jadi supaya awak kita, bau awak kita nih jangan menyakiti hidung urang. Sampai ke situ urang bahari itu. Sampai ke situ. Sampai ke situ tuh urang bahari itu. Kada gegampangan gitu teh. Nah, jadi perlu jua lah nazafah tuh bersih. Nah, yang ketiga, yang ketiga, yang ketiga tatayyabur raihah. Harum bau. Harum bau. Apa harum bau? Ya nang memakai minyak harum. Di kitab itu jar, minyak harum yang paling abdal adalah minyak harum ampun saurang. Jangan mengharap kawan gitu nah. Wal, wal jar. Jangan. Minyak harum saurang. Itu nang abdal teh. Gitu. Dinahat asa rakal bebagi minyak harum. Sakalinya minyak angin. Bepala banget. Ada jua bebagi minyak harum, cuma baunya bau kambang. Kambang napa nang dikubur tuh? Kambang melati. Uma ai kawan, rasa di higa kubur. Gitu. Bagus aja ingat mati ya. Gitu. Kan? Sama itu tuh lah. Jadi sama itu anu pakaian putih, berasih, mandi, kemudian berminyak harum. Pabila tuh? Hari Jumat nang langkar sama itu. Semakin sungsung ke masjid, semakin afdal. Gitu. Mudahan sungsung ke masjid. Amin ya Allah. Apalagi pensiun leh. Gitu. Jangan kayak hatib tadi. Gitu. Jadi baca Quran, baca Quran, baca Quran. Langkar banget baca Quran ta. Gitu, gitu. Nya jar di kitab itu, waktu itu bagi lima. Satu, saah yang pertama, munnya sungsung ke masjid, sama kita bakurban unta. Saah yang kedua, waktu yang kedua, munnya sungsung nang kedua, sama kita bakurban sapi. Berarti dalil sapi dengan unta taabdal unta. Nyatai unta telarang. Kemudian pulang munnya waktu ketiga sama basat bakurban kambing. Berarti sapi dengan kambing taharat, sapi dengan kambing telarang sapi, sapi larang. Karena satu sapi sama dengan tujuh kambing. Kemudian pulang waktu yang keempat sama bersedekah ayam. Waktu kelima sama bersedekah hintalunya. Kita nih saku banyak hintalu ai. Gitu, teh. Itu ada riwayat sama itu. Ada lagi riwayat sebuting hadis anam. Nya ada lima, ada anam. Kenapa anam itu? Unta, sapi, kambing, itik, ayam, hintalu. Nah, di sini dalil menunjukakan itik bedahulu dari ayam. Jadi munnya ada urang betakon mana abdalnya itik lawan ayam, abdal itik. Nah, himung urang Alabiu. Taabdal itik. Lawan jua hintalu itik itu talarang pada hintalu ayam. Mangapa jadi hintalu itik yuk talarang pada hintalu ayam? Nya itik tu mandi inya. Imbah bahintalu. Kalau ayam batayamum. Gitu. Sama itu kajar. Nah, gitu tuh. Jadi talarang hintalu itik. Gitu. Entah, nya itiknya larang jua pada ayam. Entah. Ada jua ulun tadapat nang anam tuh sama ini. Unta, sapi, kambing, ayam, burung uspur, hintalunya. Ada jua tadapat. Guru, mengapa jadi hadis tu berbeda? Oh, Nabi Muhammad ni alim. Nabi Muhammad tu alim. Apa kealiman Nabi Muhammad? Ternyata jar musim panas, siang itu lebih lama daripada musim dingin. Kalau musim dingin, malam yang lawas daripada musim panas. Cucuk ada anam hadisnya, ada riwayat lima. Berarti munnya anam, berarti waktu panas tak? Karena siang lebih lawas sama itu. Ada niatnya ada. Sahajaku mandi, niatnya seperti sahajaku mandi sunat Jumat karena Allah Ta'ala. Lapas niatnya, nawaitu sunnatal ghusli liyaumil jumu'ati lillahi ta'ala. Atau boleh jua nawaitul ghusla liyaumil jum'at sunnatan lillahi ta'ala. Jadi sahajaku mandi Jumat sunat karena Allah Ta'ala. Bahkan ada ulama, seandainya, dangarakan ulun, seandainya kada tamandi Jumat, nah imbah datang Jumat gawi mandi Jumat sama itu. Saking mandi Jumat tuh masya Allah lah, muakadnya luar biasa. Nomor dua, mandi hari raya fitrah dan hari raya Adha. Hari raya fitrah, hari raya Adha. Fitrah 1 Syawal, Adha 10 Julhijjah. Guru, hari raya itu Adha dengan fitrah, mana abdalnya? Ulun lihat di dalam kitab, hari raya Adha lebih abdal daripada hari raya fitrah. Oleh karena itu di Fathul Mu'in, di kitab I'anah, hari raya Adha itu namanya Idun Akbar. Kalau Idul Fitri, Idun Asgar. Hari raya besar itu Adha, hari raya kecil itu Idul Fitri. Itu teh. Cuma kita jujur lah, kita merasa-rasa nih, Idul Adha lawan Idul Fitri kalau bereramian, rami Idul Fitri perasaan ulun, rasa temeriah Fitri. Idul Fitri itu jadi meriah satu imbah puasa sebulanan, dua keluarga nang jauh-jauh biasanya datangan, yang ketiga Idul Fitri biasanya baju hanyar, Idul Adha ya nang baju Idul Fitri hanyar 2 bulan ha, hanyar pulang lah jar. Nah, yang ketiga, yang keempat Idul Fitri itu pulang makanannya tuh banyak, kacang, belinju, napa-napa tuh, tapai. Gitu tuh. Idul Adha jaka nih, jaka lah, jaka. Jaka kadada di kampung itu menyembelih sapi, sunyi sako. Sunyi sako. Gitu tuh. Pinta. Padahal Idul Adha itu Idul Akbar, sedangkan Idul Fitri itu Idul Asgar. Nya barangkali di Makkah itu jadi Idul Akbar, nya urang di Makkah banyak pang jua. Itu tuh Idul Fitri nah agak sunyi. Ibaratnya telah kadada pang sunyi Makkah tu jua. Cuma bebanyakan urang di Idul Adha, urang behaji. Itu musim haji. Nang kaya haulan Guru Sekumpul jua. Gitu tuh. Alahan pada hari raya perasaan ulun. Dinta rumah becat nang tagah lingai. Ular gin kemanaan kah hijrahnya. Gitu tuh. Panci haja gin hanyar kami. Supan panci buruk. Tamu datang banyak. Gitu tuh. Nang kada kula gin mengaku ka kula, Guru Anur, kita kula. Sakalinya umpat bakamih sakalinya. Kada kula gin kula. Nah, itu teh. Nah, kemudian pulang mandi hari raya dan Idul Fitri dan hari raya Idul Adha. Waktunya mulai tengah malam pukul 12 sampai malam hari raya, sampai terbenam matahari. Nah, kawa aja mandi tetengah hari. Cuma bahari pamali kah jar. Bahari jar arwah nini, siapa lambat mandi itu mangumpulakan daki. Suah jua mendangar pian samita. Ayo, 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 capati mandian, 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 mandi, mandi hari raya. Ayo, capati, capati. Ayo, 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 bangunan, bangunan. Mandi hari raya, capati. Siapa talambat, inya mangumpulakan daki saalaman. Itu bujur kadanya kada tahu ta. Cuma urang bahari tu manakutani. Masungsung mandi, manggatar dagu. Itu teh. Dangarakan ulun, nggih, mandi hari raya itu nang langkar sebelum sembahyang subuh. Imbah itu pakai baju hanyar. Baju hanyar bawa sembahyang subuh. Ujar bebinian, "Guru, kami di dapur." Susungi di dapur. Anu, guru kada besahur jua. Sama ini aja bebinian nih. Mandi tatap, pakai baju raya, bawa sembahyang subuh, munnya ke dapur pacul pulang. Paham ai lah? Nah, kada nang handak tulak ka masigit aja tuh baju hanyar, bawa sembahyang subuh. Ya, itu bawa sembahyang subuh. Kada nang handak ka masigit aja tuh mandi sebelum subuh tuh mandi. Nya mulai tangah malam sudah. Mulai tangah malam. Di kitab itu mengapa jadi mulai tangah malam yo sama ini? Inya kan kalau Jumat, Jumat kan waktunya juhur kalau. Jadi wajar aja mulai ajan subuh. Hanyar mulai mandi Jumat. Kalau sembahyang hari raya pukul 8, pukul, ada nang pukul 7 sembahyang hari raya. Ada nang setengah 8 sembahyang hari raya. Gitu. Kalau kita di masjid sini hari raya jam berapaan, Rajan? Setengah 8 kah? Setengah 8 WIB. Gitu ta. Jadi urang-urang Baduy, urang Arab-Arab Badawi nang tinggal di ujung-ujung kampung itu, jadi inya sungsung mandi pukul 4, mandi pukul 3, mandi. Kaina inya tulakan inya imbah sembahyang subuh salajur sembahyang hari raya. Jadi munnya urang ajan subuh hanyar mandi, maras urang jauh. Karena waktunya kan jam 8. Nah, jadi Tuhan tuh maulah hukum tuh, Nabi tuh masya Allah langkar gitu nah. Jadi mulai tangah malam sudah kawa ada mandi hari raya gitu teh. Niatnya, niatnya sahajaku mandi hari raya fitrah atau adha karena Allah. Lapas niatnya nawaitu sunnatal ghusli li idil fitri atau idil adha lillahi, lillahi ta'ala. Gitu. Dangarakan ulun. Mandi hari raya ini tulak kada tulak sunat. Oleh karena itu bebinian nang datang bulan tatap sunat mandi hari raya. Kakanakan mandi hari raya sekalipun umpama kada tulak ke masjid. Aku ja kada mandi raya jar. Jar urang napa? Aku ja kada tulak ka masigit. Oh, kada mau. Tulak kada tulak mandi. Lain Jumat. Kalau Jumat yang sunat bagi yang tulak. Mudahan paham. Nah, dinta. Ada jua nang kada paham. Aku ja kada mandi raya. Jar urang napa garang? Aku ja baju buruk. Jar urang baju buruk tu nang mandi. Bujur jua. Nah, dinta. Kita ni bersyukur lah coba anu, mudahan mati Islam. Coba lihat hari raya Islam. Ni kada mahinaakan agama urang kada. Cuma kita membanding-banding, membanding-banding. Mudahan kita tambah cinta lawan Islam. Hari raya Islam setahun dua kali. Sebelum raya ibadah, hari rayanya dengan ibadah sama itu. Hari raya Idul Fitri sebelumnya apa? Puasa Ramadan. Ya kah? Puasa Ramadan itu ibadah kada? Jadi pahamannya sama ini. Hati ini gembira, gembira dengan ibadah, bukan gembira dengan maksiat. Sebulanan kita puasa, lalu ada hari raya. Nah, kan gitu. Dan hari rayanya pun dengan ibadah. Napa gerang? Salat Id. Ada perintah zakat fitrah. Zakat fitrah itu sadakah kada? Sadakah. Sembahyang ibadah kada? Ibadah. Berarti hari raya setelah ibadah, hari rayanya pun dengan ibadah. Idul Adha ibadah. Kalau urang kan di Makkah wukuf di Arafah, melaksanakan ibadah haji. Kalau kita di kampung puasa tarawih dengan puasa Arafah, lalu hari raya Idul Adha, sembahyang lawan kurban. Idul Adha dalilnya inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Salli hanyar wanhar. Sembahyang hanyar bakurban. Kalau Idul Fitri, qad aflaha man tazakka wa dzakarasma rabbihi fasalla. Tazakka, jakat dulu, fitrah dulu, hanyar sembahyang hari raya Idul Fitri. Alhasil mandi raya. Jadi kita untung jadi urang Islam. Dinta. Coba tiring agama-agama urang nang lain. Ya kalo, sebelumnya apa ada? Hari rayanya apa ada? Terkadang ada nang minuman, maksiat kah jar urang. Nah, dinta. Artinya kita untung jadi urang Islam. Nah, jadi oleh karena itu pasan kita munnya urang Islam hari raya jangan menggawi maksiat. Napa gerang guru? Hari raya nyaung ayam. Ada benuanya sama itu. Tabagus naik pinang sakakali. Itu. Hen. Hari raya membawa anak urang ka hulu ka hilir. Akad nikah belum. Dinta. Kan kada cocok hari raya sama itu ta. Kada cocok ta. Hari raya di gardu bedum-duman. Baterai di telinga. Kucing haja kada hakun. Nah, dinta lah. Jadi itu lain raya ngarannya. Laisal id, tidaklah hari raya liman labisal jadid, bagi orang yang memakai baju hanyar. Wa innamal id, hanya saja hari raya liman ta'atuhu tazid, bagi ibadahnya bertambah. Nah, dinta. Kemudian yang ketiga, mandi sunat, mandi sesudah memandikan mayat. Waktunya setelah selesai memandikan mayat. Dinta. Ulun melihat di dalam kitab Bajuri, seharusnya musanif tu anu nomor 2 nang ini, kada nomor 3. Jadi mandi Jumat hanyar mandi memandikan urang mati. Karena memandikan urang mati ini muakkad jua. Dinta. Anu di kitab Bajuri itu tukang sarah mengomen. Artinya seharusnya nomor 2 itu memandikan urang, mandi setelah memandikan urang mati. Itu sunat muakkad. Dinta. Napa yu? Karena menjapai mayat itu awak kita bisa lamah. Anu mudil lapah kalau memandi urang mati ini malapah. Dinta. Ulun jujur pribadi ada dua buting nang ulun suruh ka lain. Dinta. Satu memandii urang mati, yang kedua menyembelih sapi. Dinta. Guru Anur, kawa kah nyembelih sapi? Nah, cari aja penyembelihan. Ulun melihat di HP itu pang, terabang lawan Lawan parang-parang. Maninjak rupanya sapi itu lah. Nah, itu. Jadi ulun sampai sekarang kada bisa nyembelih. Nyembelih ayam bisa ai ulun, nyembelih ayam, itik bisa, kambing bisa aja. Cuma sapi, ih, dinta. Tukang kaya ini jua bukah jua salajur. Jua. Nah, dinta. Lawan memandii urang mati. Ulun bisa memandii urang mati, bisa. Cuma anu kada pamandian gitu nah. Kada pamandian. Bah, kada gagampangan urang mandi urang mati nih ya. Gitu ta. Anu urang mintal kelitiran lintuhut gitu nah. Inta. Kita jangan memandi urang mati, bebinian singgah bakamih ja di langgar. Malam imbah nang WC, rupanya WC itu di belakang langgar. Di belakang langgar itu ada keranda, ranjang-ranjangnya bebulik. Jadi jar nang laki, "Napa, Ding?" "Anu, kita cari langgar lain aja," jar. "Di higa WC ada karandanya." Ah, kaya, kaya, kaya. Kita nang itu haja ditakutani. Bahari lagi kakanakan lagi halus-halus itu nah. Munnya ada urang maninggal lalu dibawa ke masigit. Main kalikir di rumah tuh bukahan. Nang lucunya jua bebinian di rumah tuh dadayan tuh diputiki. Kaluku dirawanya, jar. Adakah urang mati marawa? Munnya marawa hidup. Ngalih jua. Ada nang urang bahari nang apa talinga nih, bakapur, tangan bakapur, dahi bakapur. Ah, kaya, kaya, kaya. Gitu, ta. Anu jangan diulah sugesti jangan. Gitu, ta. Dangarakan ulun, manjapai mayat sunat baudu, termasuk membawa tabala sunat baudu. Kalau memandii mayat sunat mandi. Ampun maaf. Apalagi ada kapur, napa? Ada kapur. Kapur barus itu pian munnya kana burung. Tahu kah burung? Burung imputin bisa. Itu tuh nang capat mandi tuh. Kada gagampangan. Ada urang lamah sahwat imputin. Sakalinya mamanya tuh katuju banget maandak nang kapur barus nang bulat-bulat itu di salawar SD. Supaya jangan basamut balipas. Pas anak ganalnya mati pucuk. Dan beri maras anak. Nah, ditetelah. Yang keempat, mandi urang kafir sudah masuk agama Islam, itu sunat mandi. Yang kelima, mandi ketika handak berihram haji atau ihram umrah, itu sunat mandi. Sunat mandi. Mengapa garang? Supaya harum awak. Ulun hanyar paham mengapa istilam itu by kiss, bukan kiss by. Jadi sama ini, angkat tangan ke Hajar Aswad sama ini. Bismillah, Allahu Akbar. Jangan sama ini. Jangan, itu kiss by. Itu maanui anak urang. Jadi angkat tangan dulu, kisah menyentuh, imajinasinya menyentuh Hajar Aswad, hanyar jangan sama itu, salah. Lawan di kitab Bajuri itu ulun lihat, di Bajuri itu tangan kita nih jangan taangkat katiak, jangan. Dintu aja nah. Tuh lalakian. Lalakian kan biasanya kain ihram kan di sini betutup di kiri, kanannya dibuka. Munnya talalu angkat, nah, aja mendingur-dingur di sini nah. Mendingur-dingur bau katiak. Itu tuh jadi mandi tuh. Hanyar paham mengapa jadi mandi. Nah, dinta. Nah, yang jadi masalah itu kita nang maambil dari Madinah. Ini mudahan umrah haji barataan. Urang yang maambil mikat dari Bir Ali, Bir Ali kah Madinah? Itu antara Madinah dengan Makkah tuh jauh. Oleh karena itu sambungannya nomor 6. Coba lihat nomor 6 yang terakhir. Yang terakhir, yang keenam, mandi karena handak masuk ke Makkah. Jadi munnya ke Gadung, biasanya ke Gadung rajin maandak tas dulu. Itu mun kawa mandi dulu. Mandi. Mandi. Hati-hatilah rambut jangan gugur gitu ta. Munnya gugur kada apa-apa jua kalimatnya gugur, asal jangan menggugurakan. Nah, dinta. Nah, jadi bakubui kita. Mengapa gerang? Karena antara Madinah ke Mekah itu lumayan jauh. Nah, bida kita di Tan'im, Tan'im parak, Ji'ranah parak, Hudaibiyah parak, maambil mikat di Tan'im itu tahan ai kada mandi ketika masuk kota Mekah. Mengapa gerang? Parak banar. Nah, dinta. Itu barangkali mengapa jadi disunatakan mandi. Jadi sekali lagi pian jangan istilam mengangkat katiak terlalu tinggi, maras dinta. Kita Indonesia ni pang nang randah-randah. Urang Arab tinggi-tinggi inya. Nah, dinta. Kemudian tayamum inggan situ sallallahu ala Muhammad. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji. Mudahan anak cucu kita saleh salehah, yang paling penting mudahan mati kita husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa. Waghfir lana ma madha. Karami ya Rabbi bil sidana waghfir lana ma madha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan bauntung dunia akhirat. Amin.